Di prensa tambe un felis atardi, miembronan di MFK presente, kandidatonan un felis atardi. Prome ku tur kos mi ke yama Dios Todopoderoso danki pa a guia mi i bendishona mi ku e forsa inkansabel ku ta yuda mi tur dia di nobo pa sigui ku e lucha na bienestar di nos pais. Tambe mi ke yama danki na tur e 8854 votadornan ku a depositá nan konfiansa den mi apesar di tur kalumnia, atakenan personal, negativismo i asta un kaso hudisial. I nan ta kere, obviamente, awe den mi persona. Den nos vision como organisacion i nan a haci mi awe e lider mas vota personalmente. Mi ta yama un danki di curason. Danki na tur e 12671 votadónan ku a depositá nan konfiansa den MFK. Danki. Teniendo nos votadónan na kuenta, awe, 11 di òktober 2016, mi ke partisipá pueblo en general pa medio di esaki ku ami, Gerrit Schotten, òf manera últimamente ta wòrdu bisá Gerrit Francisco Schotten, ta dispuesto di dal un stap atras pa asina Kòrsou haña e gobièrnu ku pueblo realmente a skohe p'e. E mandato ku pueblo a reflehá den urnanan na Kòrsou dia 5 di òktober ta unu klaro. Esaki ta pa nos sinta i yega na un gobièrnu ku realmente ta traha na bienestar di kada un di nos. Tres partido a saka kuater asiento, man, MFK i pan. Nos ta e di dos forsa polítiko ku 168 voto di diferensha for di e ganadó. Sinembargo, ya pa tres elekshon e kampo sosial iskierdista t'esun ku mas voto i asiento tin na Kòrsou. Lo ta inkomprensibel ku den un gobièrnu nobo MFK no ta den. I ta hopi straño ku e partido ku tin kuater asiento i 168 voto mas ku MFK i ku a sinta den oposishon 4 aña i a biba e doló di e pueblo ta konsiderá ku pueblo ke un gobièrnu formá ku tres partido ku a goberná e último 4 añanan tresiendo nos na un parálisis ekonómiko, kreando pobresa i desempleo. Esaki sin ku na ningun momento a hiba un kombersashon orientativo ku MFK pa konsiderá otro tipo di formashon. MFK ta un movimentu polítiko di muhé i hòmbernan prepará pa atendé ku gobernashon i kla pa trese un kambio berdadero i profundo ku lo trese empleonan nobo, bon pagá pa nos siudadanonan, ku lo trese siguridat bèk den nos komunidat i tambe un sistema di mihó edukashon ku nos hóbennan meresé. MFK ta un organisashon ku vokashon di ta un gobièrnu komprometé ku bienestar di su pueblo. Ta e di dos forsa ku a risibí mas voto i esaki mester hiba nos na reflekshoná i pensa kon pa aportá pa konstruí un mihó pais. A wòrdu bisá, anto kinan mi ke pa tur hende para ketu i tende bon. A wòrdu bisá públikamente ku ami, Gerrit Francisco Schotte, lo ta un opstákulo pa negoshá ku MFK i tambe pa MFK ta den gobièrnu. Apesar ku pueblo di Kòrsou evidentemente ta pensa i a vota diferente. E opstákulo aki lo ta debí n'e persekushon polítiko ku a sigui den mi kontra i di mi famia. Nos ta konfia den Dios ku pronto esaki lo wòrdu resolvé i ku mi señora i ami lo keda liber di tur akusashon. Sinembargo, sinembargo, m'a disidí di anunsiá awe públikamente ku pa MFK por forma parti di un gobernashon nobo, tendiendo e deseo di nos votadónan i tambe e tim di MFK wòrdu tumá na kuenta. Mi ta dispuesto di dal un stap atras for di mi enkargo públiko. Mi úniko ophetivo ta di kontribuí na formashon di e gobièrnu ku pueblo realmente a skohe. Mi no ke pa ami ta e opstákulo aki. I miéntras mi ta resolvé mi situashon personal, mi ke laga MFK aportá na nos pais manera nos a propagá den e programa di nos organisashon. Ban wak si awor tin otro argumento pa no laga boluntat di pueblo reflehá den gobernashon i ku no ta palabrashonnan entre partidonan previo na elekshon ta prevalesé riba deseo real di nos pueblo. Mi no tin mayor interes sino bienestar di mi pueblo. Ku hopi sinseridat mi ta bisa boso ku ami no ke ta e opstákulo. Mi ta stima Kòrsou i tur su hendenan. Mi ta resistí di pensa ku nos ta un pueblo kondená na frakasá i na sigui biba den pobresa. Pasobra simplemente esaki no ta bèrdat. Nos tin tur kos den nos mannan pa kambia rumbo di nos pais. I mi a kumpli ku trese MFK awe n'e mihó resultado ku un presensia grandi den nos Parlamento. Pero no opstante esaki, awe mi ta kla pa dal e promé stap. Ta ora di pensa grandi. Mi ke trankilisá nos votadónan. Ku esaki no ke men ku Gerrit Francisco Schotte ta laga boso desampará i defraudá. Mi ta bolbe ripití, nos votadónan, MFK su 12671 votadónan, E 8854 votadónan ku a duna un voto di konfiansa personal den mi direkshon. Mi no ta desamparando boso. Mi no ta bandonando e lucha. Mi no ta defraudando boso. Kontrali, ami i mi famia i ami ta sinti nos mas fuerte i determiná ku promé. Pa sigui ku e lucha pa e mihó Kòrsou ku nos tur sa ku ta posibel. Mi ta enfatisá na tur mi votadónan. Ku si despues di e boluntat polítiko i e efekto, e akshon ku ta kosta i ta un sakrifisio hopi grandi, despues ku bosan un bia mas ta depositá boso voto den direkshon di Movementu Futuro Kòrsou, MFK, i mi persona, pa mi dal e stap aki. Pero e ta importante pasobra e argumento di ku ami ta estorbo, nos no sa awor aki si realmente esaki ta e boluntat ku pueblo meresé di haña den un formashon, un posibel formashon ku ta andando na e momentonan aki. Pueblo no a vota pa un gobièrnu remplasando simplemente kuater asiento ku un den oposishon. Pueblo a rechasá e gobernashon ku a gobern'é e kuater aña largu i pueblo a skohe juist p'e otro banda, p'e kambio. Un bes mas mi ta duna un danki na Dios Todopoderoso pa permití ku mi ta aki. Na mi famia, na mi señora, na mi yunan i bosan ku a vota pa mi. I pa nos organisashon. Danki tambe na esnan ku no a hasi esaki. Pa awe permití mi dal un stap dilanti den mi propio bida. Pasobra pa mi, esaki e stap aki ta, un stap padilanti den mi propio bida. Mi ta buta riba tur kos bienestar di mi pueblo. E ta un sakrifisio personal hopi grandi. Sinembargo, bosnan ta surpasá e interes personal ku ami por tin komo Gerrit Francisco Soto. Mi ta p'esei esaki ta un stap dilanti den mi propio bida. Ku esaki ta e deklarashon ku Gerrit Francisco Schotte na nòmber di Movementu Futuro Kòrsou, e lider awe te ainda di nos organisashon, di esun di òktober 2016, tin pa pueblo di Kòrsou i pa tur e medionan di prensa presente ku nos ta kla i ami ta kla pa dal un stap atras pa asina kombersashonnan di e gobièrnu ku pueblo realmente ke wòrdu butá riba mesa pa asina pueblo haña lokual e meresé. Danki. Si tin miembronan di prensa ku tin pregunta. Sí, danki. E ta nifiká ku e otro partidonan òf e formadó mester tuma kontakto ku meneer? E nifiká presis pasobra awor nan a firma un akuerdo di vrijwilligheidsverklaring. Meneer ta spera ku un formadó ta tuma kontakto ku meneer awor? E lokual ku nos ta mandando komo mensahe ta ku si realmente, pasobra awe no ta un analista polítiko ta papiando, awe ta un lider polítiko den e kontienda elektoral ta papiando. Pueblo no a skohe ni na 2010, ni na 2012, ni na 2016 pa un gobièrnu derechista goberná e pais aki. Atrobe un bia mas, tin 13 partido òf 13 asiento den man di partidonan ku ta pensa links ku a bai elekshon i tin awor aki un mayoria. Lokual mi ta bisando ta ku te dia djawe mi no a haña un yamada ni niun miembro di direktiva di MFK. pa orientá riba un gobièrnu ku realmente pueblo seis dia pasá a kaba di indiká ku nan ke pa goberné. Lokual a sosodé te awor i ta ku un partido di kuater asiento a muri anto a remplas'é ku kuater asiento di oposishon. Anto esei no ta lokual pueblo a skohe p'e dia sinku di òktober. Dus esun ku no ta komprondé lokual ami, Gerrit Francisco Schotten, ta dispuesto na hasi na bienestar di nos pais, Segun mi, nan tabata tin un pakto traha way before ku elekshon 30 di sèptèmber ta tin ku tuma lugá i posponé pa dia 5 di òktober. Awor a yega e ora pa nos wak si ta Gerrit Francisco Schotte t'e opstákulo den MFK, anto ku mi ta hala atras un stap pa nos wak si liderazgo di Partido man. Informadó ku ta dor di partido man i esnan ku tin ta pretendé di sigui goberná manera nada no a pasa pa un periodo mas di kuater aña, ku ta lokual a wòrdu traha ta un akuerdo previo na resultado di elekshon. Lokual. Señor Oscar van Dam di Extra, Nos ta comunicando na pueblo cu Gerrit riba su interes personal di por sigui cobra un salario paga door di mi pueblo pa e stem di pueblo di Corsou wordo representa obviamente a traves di tanto voto personal cu mi haya, mi ta dispuesto Ante tur e beneficionan cu mi tin, danki na confiansa di mi pueblo, di buta esaki un banda pa MFK ta representa conforme e veredicto cu pueblo a expresa dia sinku di october 2016 despues cu nan a presenta na urnanan electoral. Cu ta nifica un coalicion di MFK man Corsou di Nos Pueblo. Esaki por nifica en todo caso hopi formacion. Pero no esun ku nos a wòrdu presentá awe te n'e momentunan aki, lokual a rso derechista ku a muri, anto un partido di asiento kuater ku ta drenta i remplasá i sigui ku e goberashon ku nos a kaba di biba kuater aña largu durante di 2012 te ku 2016. Bon tardi Erwin oh Erwin si Bon tardi señor Schotte un pregunta kiko por ta men exactamente ku dar un paso atras bo por splika esei pa ku bo posicion den parlamento pa ku bo posicion komo lider politico kiko e ta nifica? Sali for di e posishon públiko ku awe mi tin komo enkargo na nòmber di pueblo di Kòrsou. Esei ta lokual mi ke men. Bo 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 puesto den parlamento awor, esei ta nifiká tambe ku bo ta des ke men di zette op? Esaki ta lokual mi ke men. E stap atras ke men ku nos ta dal un stap atras for di enkargo públiko. E úniko ku mi tin awor aki ta Parlamento, representashon den Parlamento di Kòrsou na momento ku MFK tin su bos den goberashon di Kòrsou, manera pueblo a kaba di ekspresá esaki dia sinku di òktober 2006. Obviamente MFK y un gran mayoria di e pueblo aki no ke p'e vision di Gerrit Schotten ni di MFK disparse for di politica. Pero si e estorbo ta mi presencia den luz publico a traves di mi cargo publico, awe mi ta comunica pa bienestar di mi pueblo cu mi ta dispuesto di dal un stap atras. O si acaso no acerca MFK pa. Ya, sigui negoshá den un pa un gobièrnu nobo, kiko ta sosodé ora? Ami ta hunga awe e posishon aki ku ta e ròl mas importante ku mi por hasi n'e momentonan aki. Tendiendo argumentonan ku ta mi presensia ta strobando pa MFK por forma parti di e gobernashon ku pueblo a ekspresá, obviamente di un forma kategóriko, seis dia pasá den urnanan elektoral. Dus ami ta dal e stap ei, anto e ta un stap di seriedat, a tuma obviamente tempu pa nos a pensa kua ta e momento hustu. Nos kier a yama e rueda di prensa ayera, mirando ku tabata un dia liber, nos a konsiderá ku awe djamars, dia 11 di òktober, ta e mihó momentum pa asina medionan di prensa por asistí, pa asina pueblo di Kòrsou por haña e informashon manera nos ke mene. Konsiderá, mirando ku ta usando mi presensia di Gerrit Francisco Schotte den e ròl públiko ku mi tin awe komo estorbo pa negoshá i forma un gobernashon manera pueblo di Kòrsou a ekspresá dia sinku di òktober. Señor Erwin, pasa e mic pa mi por favor. Bon tardi. Eigenlijk ta bin preguntanan ku mi ke pregunta ku kier hasi, pero tòg la mi hasi un pregunta solamente tur. E pregunta ku mi kier hasi ta kiko ta signifiká E pregunta ku mi kier hasi tabata kiko lo a nifiká atras, mi a kontesta riba dje. Siguientemente, si no obstante di esei e partidonan bisa no, Kiko ta sosodé? Señor Scott ta bisa ku mi no ta atras mas òf kiko ta e siguiente stap? Obviamente si e representashon den gobernashon di parti MFK no ta wòrdu konsiderá di parti di esnan ku awe pa 168 voto a sali esnan ku mas voto ku MFK, mi ta kere e 8854 personanan I e 12.671 personanan di e pueblo aki ku a vota pa MFK i pa Gerrit Schotte meresé di tin e stèm aki den oposishon pa kuater aña mas. Tin mas medio di prensa ku tin pregunta? No? Sí? Ok. Si ta asina, nos ta duna e rei terminá e rueda di prensa ku awe nos tin for di Saliña Lembergweg, Movemento Futuro Kòrsou i su lider Gerrit Francisco Schotte ku awe a manda un señal kontundente, sinsero, di tur klase ku tur klase di transparensha n'esnan ku awe tin e batuta pa yega na e gobernashon nobo ku pueblo a ekspresá atrabes di voto popular dia sinku di òktober 2006. Pueblo di Kòrsou, danki, medionan di prensa tambe, danki, kandidatonan, miembronan di MFK, danki. Felis tarde.